Povu kontinua sai bainaka no nafatin sai vítima ba polítika elite sira-nian iha ninia rain rasik. Diretór Fundasaun Mahin, Nelson Belo, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira liga ho aktu ne'ebé mak governu liuhusi ekipa SEATOU halo hasoru negosiante sira iha Kampung Baru, iha loron 3 fulan Setembru tinan ne'e, kuaze iha oras tuku 8 kalan oras Timor-Leste. Tuir Fundasaun Mahin nia haree, aktu ne'ebé ekipa Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, halo ba vendedór ne'e hahalok vandalizmu no brutalizmu. Aktu ida-ne'e la merese sira halo ba povu ki'ik sira ne'ebé buka moris liuhusi fila liman. Karik negosiante ou vendedór sira-ne'e lakohi sai husi fatin ne'ebá, governu bele uza maneira seluk, la'ós ho kedas hahalok brutalizmu, baku no estraga hotu sasán negosiante sira-nian. Primeiru, atu dehan de'it katak ida-ne'e asaun ida ne'ebé maka Estadu nian, asaun ida governu nian, ne'ebé implementa husi SEATOU, ne'e katak governu. Maibé prátika ne'e la'ós governu nia prátika ne'e, hatudu katak ida-ne'e vandalizmu. Oke. Ne'e asaun ida ne'ebé maka brutál. Asaun ida ne'ebé maka la aproxima ho lei. Asaun ida ne'ebé maka la aproxima ho mekanizmu. La aproxima ho planeamentu. I asaun ida ne'ebé maka dezumanu, la dignu. I Sekretáriu Estadu ida-ne'e, ema haree la'ós ona ulun boot ba Sekretáriu Estadu ida ne'ebé maka nia kaer nu'udar institusionalmente. Maibé ida-ne'e hanesan vandalizmu ona. Hatudu gen. Ida-ne'e lamenta tebetebes, ida-ne'e halo lamenta tebetebes ba sosiedade, ida-ne'e tristeza boot tebetebes, katak membru governu sira ne'ebé mak kuandu ba ukun ne'e, utiliza lei ne'e ho di'ak i oinsá governa povu ne'e ho di'ak, ho dignu. Maibé ida-ne'e ne'e asaun ida ne'ebé mak dezumanu ne'e. Ne'e asaun ida hanesan ne'e tenke para. Iha statementu sira ne'ebé maka iha momentu barak ne'ebé maka lideransa nasionál sira fó sai katak dehan povu maka liberta rai ida-ne'e, povu maka erói. Depois tratamentu ne'ebé maka iha ne'e la dignu ne'e. La dignu. Portugés uluk ukun ita, koloniza ita, sei harii fatin sira ne'ebé maka iha ba abitasaun. Hanesan daudaun bairru Pidite, bairru Sentrál, bairru Grilos. Ne'e sira-nia abitasaun ne'ebé portugés halo. Indonézia nian mós halo. Hanesan Surikmas, Perumnas. Ne'e narsat, Indonézia mak halo. Be, governu, durante ukun governu halo saida? Seidauk halo abitasaun ida. Buat ne'ebé mak iha ne'e sobu de'it. Ne'e maka ohin dehan la iha, la aproximasaun ho planu, la aproximasaun ho lei, la aproximasaun hanesan ema umanu, la aproximasaun ema hanesan sidadaun nasionál. Mas ida-ne'e hanesan, ida-ne'e dezumanu. I ida-ne'e hatudu katak brutalizmu ho vandalizmu ne'ebé mak Sekretáriu Estadu ida-ne'e kria. Ida-ne'e lamenta tebetebes, i sidadaun sai loos bainaka iha sira-nia rain, sidadaun sai loos vítima iha sira-nia rain iha momentu ida hanesan ne'e. Se Governu ida-ne'e tenke trata ninia povu ho dignu, la'ós ho hahalok vandalizmu no brutalizmu hasoru povu kbiit-laek sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.